Lixu iha kapitál Dili kontinua sai problema sériu ne'ebé ladauk rezolve to'o ohin loron. Dili nu'udar kapitál nasaun Timor-Leste, nasaun ki'ik ida no foun iha rejiaun Sudeste Aziátiku, nu'udar kapitál nasaun no sai sentru ba governasaun, ekonomia, polítika no sosiokulturál, ne'ebé atrai tebes ema hotu nia atensaun, no mós mundu nia atensaun. Maibé iha kapitál nasaun ida-ne'e sei enfrenta hela kestaun lixu ne'ebé kontinua sai problema sériu ne'ebé loroloron ladauk rezolve. Observasaun GMN hatudu lixu kontinua soe namkari iha espasu públiku, hahú husi bairru laran, tama to'o iha dalan protokolu sira. Lixu sira ne'ebé ita haree ne'e la'ós foun ba ita, tanba iha lixu plástiku, masa mamuk, lata mamuk, bebida sira-nian, hanesan lata no Aqua sira. Aleinde ne'e iha mós kaixa mamuk, roupa uzadu no mós plástiku mamuk ho kór oioin. Iha mós ai-tahan, du'ut maran sira, no mós lixu sira seluk-seluk tan. Lixu sira-ne'e mak komunidade sira prodús loroloron. Maibé lixu sira-ne'e soe namkari hela iha espasu públiku, balun namkari hela iha valeta laran, hodi taka tiha bee dalan sira, balun soe de'it iha estrada ninin, maske la iha lixeiru, no lixun balu fali soe hela iha lixeiru nia sorin, maske lixeiru mamuk hela. Ho ida-ne'e ita bele halo estimasaun karik dala ruma iha sidade ema prodús lixu tonelada 200 liu kada loron iha sidade Dili. No lixu ne'ebé konsege halo resiklajen iha de'it menus husi 6%, nune'e soe arbiru de'it, la soe iha fatin apropriadu hodi fó fali impaktu ba saúde públika. Nune'e bainhira tempu udan hamosu moras oioin hanesan malária, dengue, diarreia no mós moras seluk tan. Liuliu fó impaktu ba labarik sira, tanba lixu kria susuk bainhira lixu la organizadu, nune'e fasil ba ema hotu hetan moras, liuliu ba labarik sira. Tanba seidauk iha jestaun di'ak husi governu, liuliu autoridade kompetente atu halo jestaun, komunidade sira rasik seidauk iha konsiénsia hodi soe lixu iha nia fatin ka lixeiru ne'ebé Estadu prepara ona hodi soe fali ba valeta no mota laran. Tanba ne'e presiza ema hotu-hotu nia konsiénsia, tantu komunidade, governu liuhusi autoridade lokál, atu halo sosializasaun beibeik ba komunidade, no mós jestór sira iha munisipál, halo jestaun di'ak ba lixu, implementa regras ho rigorozu, nune'e ema hotu labele soe lixu arbiru iha fatin-fatin, liuliu iha espasu públiku. Ekipa kobertura, GMN.